I always saw myself a rap star. They diss me because I rap today. This the last 3 points. I had to pull my socks. Ebeke sina choice. Bego sina ka mukhomo but rebeke liveke every day. That's the top. It's not my vibe, and I was never that. Always saw myself a rap star. I always saw myself a rap star. Cheers, yes. Ke go dugulu a tsheka mga ke di bone ka lena. Le ka mpotsheng e Bonwilis e di Popeye Oscar bo tsamaya ka lwena o die ya gago. Mo motana tsa ga o tla le phusetse kwa gakala. A fetsa a bolela ka mogwaratlang. Wena mfana badimo ba be le wena. Go lebeletse ka re lebeletse. Skana no re ka robetse wena. What's tafole a dulele mo matheko. Re gone o bolela. Man, o ka re wa tsaya wena man. O tsaka eng ntse wena man. O ka re stela nyana. Banna a re kwene a re bolelele re. Aman, wena nchabi. Ga tse ntse stela Crashing track. Re go tshwana le bana ma. Hey, focus. A taka nna. A senye. Di ntse di piata. A di taka. Le re tšhelete di taka na no le re ngwala. Ele senye ke le sengwa tshwana man. Lo tšebana. A bana sithi ka mogho wa blandara o sa re o thushe ona jwala ya mo mabala o bolela le ena botso bana dhamane swantse a bolela e funya go re lo tsa ga di phadi ka re shasha o bolela nnetwa bana rena re batho ba ba bua re feleletse re shothe se ba o lo wela moranyana ka mogwana no le sharp re le wena mono re mon o re ba tshelela ska ta ba face wena re lotse le di flow nja re lotse di tsamaile le tšatši le ka moka o nyoko felelwa ska ta baisa wena X-ray di Popeye awe mpiaka black bottle e tsena bosukudu man mo ke tsebile o kgetha enwa dilo tša gago le nna ke no tšaka re to feleletša re bona batho ba o tšeatšea wena o no lebelela mfane o bolelele bona ba o bolela le nna jalo a o tšhele wane mfeto na nyaka motho ono bolela kudu a bolelela lo tša sa di tsebeng mabra di Popeye tswa mo wena sho mabalabala ke a o kwampiaka di Popeye e re ke eta choose skate kwa mo messenger o mpha dambi ya choose a bona o dia wa sheba mpiaka sho di cartoon ya choose di antsamela bana ba ndambisha sa se dambile yabo ke di dantswana na rata ba fana ba o sheba wa bona re ba mpia go nga choose lo se wa ba ntshwara ka mogwana no bjale mfano la ke le shola ke re lo sa se ke go botsa le lo rotodia sa eme ebile chikinye ke ba di fruit go ke bona mala mo ka tsotsinyana bjale o bulitša gago dan di tšo ya bona ke ne matla gane ke rile ganyane ezolone ke number 1 le a tseba ka mosapela di osana ba halalela ke re mwa ai tamo stilo se ke re tao dule mo e funya ka nna borosina mo tshwara tjea dulelana mo mathoko ska bata mo ke mo shapo ntwe e sa nyaka bane ai Mama tata bona mabalabala o tla khapela kwa ka moga le motsebo a bolela ka mogwanya gane mfana ke thokomele mo mtabashego o ska bataiwa ba ska ba fata ba tjatja batho ba tla tshobola ka dinako ga o kala thasitle o ke thokomela msha le mokwela ke re moloyola ana tla ba ka re le rata taba tja ka ba selang ke reketse le a bona ka moka mo ke zolela ka ke thakantšetša lo eno mo ka di efwa nyaka wala bo bong kwa ba mekokoto wa trapa awe ka se die yane le lo tjana ke mo lo tjabana ke tsamang lo tjana wa bona nna ke nyaka tafuleki wa ngwa monna tafuleki pele mo dutse e shumisa ke nna wena be ke beile motho di mo yona a mona ka ra nya go ntshele ka tsaba ke lo tsaka ta phusha tsa kwa gakala tafuleki ka wena mmotsaka wa bona nna o bolaya mfane finke thaka hao ke to thaka ntshele flop ene mo ka se dia selo le ba mola ba ntshele lo fela lo ska go so fisa ba bona bothata bo se re tru e mona dula fase mona e go man o bona wena
Skadi ya so, ni kumpa ke tafula mo. O ke reile ke be ile mo mo. Batho ba tsena mo ba ke bona le bona ga botse. Wa bona, bele ke ketile ke relaxitse. Ya ke nyaka so. Ya bona le nana mo. Ene le dia mo le thoma mo. Nga se kone le yona bafana baka. Wena nka khonenyana lena mane le tshela di glass le tse mo no. Ke no go thakete tile ke thaletse game. Ya, mo ke relaxitse mo. Ke nyaka ka mogwana no. O bona mo le tsa sharp ba tshallotse o ngwanaka. O bona wena, amona tsa feleke ka ska ta tsa di chance wena. Wena re ke dilo di mayona. Ke le bontšhe gore ka moka lena le a thuthumela le ka sendia selo. Ene le bona mo ke tshelle mothalo. O tsela o go bona re ke nna mang. O ne go ntsa ba botse. O no ntjala di chance. A songwa go bolela re ke nna mang. O ska ntshantsa wena. a bele ke a palelwa botseni bjalo di tšhabile di tswile digereng bjalo a o sana selo magarita ke no bommenyetša o sana selo o re o nyaka lebetolo le o sana selo ka mokimadi a soketša wa tseba re keng ke a le rata lebetolo le ke a le crasha foko le na le botaelanyana lena e le fetša lenana gore la bona nna ke tailwe ke bonwele ke feletswe ke tšhelete yaka a ena taba le nka felelwa ke tao motšeka man ga o gana le nna wena man e tswa motšhele something rene le sa o sa nyake man la bona batho ba o tshwana le lena le ditsotsi le magodi wa tshwana ka lena len le sana ya tsamaya moki ya ena taba